Da·alde cashew nut ge·na re·baa. Ia mija bilsi ge·giparang. Ge·bangbang dakgipa biapo ge·a. A·dalo ge·genchim ong·oba tangja iarangbara. Buring dika baganan ru·kujaenga. Binosa ru·gnok. Ia da·o ge·gital. Chonchonnaoni ge·a. Da·o chaako pike ge·enga. Iarang. Indake chonnaoni ge·e dal·atna nanga. Ru·rok gamrokna nanga. Ia pangsa. Aro bang·e ge·aha. Uchi ka·machi bangbango. Mani sanda na·akbani a·ba cha·gipao a·dalo ge·jachim. Da·oara gipinrangni nangoba ja·man chakgrigenjok. Noksa a·ba cha·gipani biapo ge·jaiming kol karioba kumiaijok. Ia bilside jeba ong·bo Isolni rasongna beketbonga kg 34-de pale cha·manpaa. Mikkangchiba bariode namachim nokgipani ka·sachi. Dake chonnaoni binchipe ramram u·i den·e dal·bate cha·enga. Manderangde ukon mitamde choliangjokode mikboke chonnike rukuenga. Jani a·doko jani a·kingo dongari cholienga, cha·enga, seng·a dakenga inerang Isolko ma·sigijagiparangde aganna gong·a. Indiba chonnaoni bitchilrangko ge·e bimikrangko pi·kujaoni, urok den·rok gisa choligiparangba choliengamo. Aro Isolni sikani donggisa bagan bari.